Aku hanya memanggilmu. Reno, kamu pulang nak. Kamu baik-baik saja kan? Ayah di sini selalu memikirkan keadaanmu nak. Ayah, maafkan Reno ya. Reno sudah pergi tanpa sepengetahuan ayah. Karena waktu itu Reno sangat marah sama ayah. Tapi sekarang Reno tahu kehidupan Reno tanpa ada ayah sangat hancur ya. Lihat ya, sekarang ayah lihat badan Reno dipenuhi dengan luka. Reno dibully ya. Reno hampir dibunuh. Di saat aku kehilangan